Twavuye iwacu dufise indoto, twavuye iwacu dutanze isezerano, ariko uko ibintu twibaza ko bizomera siko vyagenze. Turi hahandi umwana arira nyina ntiyumve, turi hahandi nyina ahamagara umwana ntiyumve, turi hahandi bavuga ngo ubu buzima ntabwishe buzonyica. Iminsi ibaye myinshi ku miryango yacu, iminsi ibaye myinshi ku bo dukunda, iminsi ibaye myinshi ku bo twavukiye. Twasezeye abo dukunda n'imiryango yacu tubabwira yuko tugiye kurondera amafaranga, ariko uko twabisiga siko twabisanze. Aha hanze ibintu bimeze nabi, aha hanze ubuzima buragoye, aha hanze rimwe na rimwe ndabura amajambo nobabwira kugira ngo numve ingene nobisobanura neza, ariko uko biri kose mwumve yuko ibintu bicanganye, mwumve yuko ibintu bigoye, mwumve yuko ibintu bikomeye. Ubuzima ni insiguro y'amajambo agoye. Ubu tubayeho nk'abari mu bwato, ubwato butagira iyo buriko buraja butwarwa n'umuyaga. Buri munsi iyo tubonye bukeye tukabona bwije, dushimira Imana tuvuga ngo uyu munsi uravuyemo. Dukora amajoro n'izuba tudahumeka kugira ngo turabe ko twoshobora gushitsa isezerano twasize dusezeranye, ariko nubwo dukora hari igihe n'ico dukora tutakibona, nubwo dukora hari igihe dukora ariko tukumva ubuzima buranse bivanye n'ivyo dukoreramwo n'ubuzima tuba tubayemwo, tugacika intege tukumva turihebuye, tukumva tugiye gupfa. Twibuka abacu twasize, twibuka uko twasize vyifashe, twibuka amasezerano twagiye dusezeranye bikatwanka mu nda. Rimwe na rimwe turiyumvira kubiheba ngo twitahire, ariko tukibuka ko n'ubundi nta yandi mahitamo dufise. Abandi tugera no kuri rwa rwego twiyumvira kwiyaka ubuzima, ariko tukibuka isezerano twisezeranye tukavuga ngo hari ivyo tutarashitsa, hari ubuzima twiyemeje kubamwo tutarashobora gushikako. Rimwe na rimwe umuntu akakubwira ngo ndungikirana dukeya, wamubwira ko udafise akakubwira ngo ni umutima mubi, ariko yoshika aho turi akaraba ingene ibintu vyifashe, ndabizi yobitahura. Natwe si ukubima amafaranga abagenzi, ariko n'ubuzima tubayemwo butatworohereza. Ibintu aha hanze ntivyoroshe, ibintu aha hanze bimeze nabi. Ahubwo ico dusaba mukomeze kudusengera, ahari Imana izotwibuka, kuko iyo tuvoma ni kure, ariko gahunda ni yayindi nyene, nuko dushaka gutahana amazi. Jewe ni JFRG. Ngizo zirarenganye, ngizo zirarenganye. Twasezeye abavyeyi n'inshuti n'abagenzi tubabwira yuko tugiye kurondera amafaranga. Twasezeye inshuti tuzibwira yuko tuzogaruka, tukagaruka tukongera tukishimana, kuko twari tuzi ubukene ingene buriko buraturya kandi buriko buratubabaza. Ariko tumaze gushika ino mw'ibihugu vy'abandi, uko twabisiga siko twabisanze. Twaje kurondera amafaranga, ariko twasanze aritwe turonderwa. Turonderwa cane nk'aho umenga twishe umuntu, turonderwa cane nk'aho umenga twebwe duheranye amaraso y'abandi bantu. Ikibabaje nuko nubwo dushika iwacu batubwira ngo zana akarangamuntu, kandi babona yuko turi abantu. Hanyuma haza uwundi avuye hanze aja iwacu bakamubwira ngo karibu tukwereke inzuzi n'ibiyaga vyiza dufise iwacu. Ariko twebwe twajabuka mw'ivyo bihugu vy'abandi bakavuga ngo cakira iyo boro, ngo forenya forenya forenya. Ni hatari bagenzi, ariko twizeye yuko Imana yatumye tuza kuronderera hano arizotuma turonka. Nivyashika naho tugafatwa, navyo nyene bizaba biri umugambi w'Imana. Ariko ico tuzi co tutarapfa nta kirapfa. JFG.